Хуымӕллӕджы адӕмон театр аивадуарзджытӕн равдыста Айларты Асӕхмӕты пьесӕмӕ гӕсгӕ вӕрд спектакль «Ӕрӕджиауы хорзӕх». Сфӕлдыстадон къордыл куыста цалдӕр мӕйы. Хуымӕллӕджы адӕмон театр республикӕйы у рагондӕртӕй иу. Бындур ын 1963 азы сӕвӕрдтой. Уӕдӕй абонмӕ дзы кусынц, йӕ дӕсныйадыл ӕнувыд чи у, ахӕм актертӕ. Сӕ курдиаты тыххӕй нын радзурдзӕн Брытъиаты Феликс. 1963 азы Хуымӕллӕджы фӕзынд хӕдахуыр къорд. Уӕдӕй абонмӕ дзы архайынц Цгъойты Сергей ӕмӕ Хъуылаты Аким. Кӕд профессионалон актертӕ не сты, уӕддӕр фӕндзай фондз азы сӕ курдиатӕй хъӕлдзӕг кӕнынц адӕмы зӕрдӕтӕ. Сценӕйыл сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ ныр дӕр ма сӕ зӕрдыл дарынц. Фыццаг сӕвӕрдтам иу уырыссаг театр Грицко, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ ныххызти уыцы театр ӕмӕ райдтон цӕуын театрмӕ. Мӕ 78 азы арвыстон клубты ӕмӕ колхозты. Хуымӕллӕджы культурӕйы галуаны ис дывӕр бӕрӕгбон. Адӕмон театр бацӕттӕ кодта ног премьерӕ, уыимӕ йыл сӕххӕст фӕндзай фондз азы. Театр йӕ аивадуарзджытӕн равдыста Айларты Асӕхмӕты пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Ӕрӕджиауы хорзӕх». Сӕйраг рольтӕ дзы ахъазыдысты Цгъойты Сергей, Хъуылаты Аким, Дулаты Альбинӕ ӕмӕ Куыдзиаты Владислав. Ӕвӕрӕм алыгъуызон темӕтӕ. Фарон нӕм уыди психологон трагикомеди. Тынг зын хъазӕн уыди Флорид Буликов, башкираг драматургы пьесӕ. Уыдыстӕм фестивалы мӕскуыйаг зындгонд режиссер. Уый спектаклы фӕстӕ афтӕ загъта: Афтӕ сымах там, мӕнмӕ гӕсгӕ, профессионалон актерты ӕрластат ардӕм. Актертӕ арӕх ацӕуынц гастрольтӕм ӕндӕр хъӕутӕм, ныр фӕнд кӕнынц стыр спектакль сӕвӕрын, цӕмӕй дзы труппӕ иууылдӕр архайа. Хӕдахуыр къордӕн ӕххуыс кӕны бынӕттон колхозы сӕрдар Кӕсӕбиты Барис. Къуырттон карк йӕ цъиуты куыд йӕ базыры бын куыд бакӕны, афтӕ нӕ бакодта, ӕмӕ хъуаг ницӕмӕй ййафӕм. Театрдзаутӕ сӕ цӕст актертӕ исгӕ дӕр нӕ кодтой, сценӕйыл сӕ алы фезмӕлдмӕ дӕр нымдзаст сты. Актерты арӕхстдзинад адӕмы дисы фтыдта. Цы мын амонынц, уый нал ӕмбӕрстон. Ӕз та йӕ, фӕлӕ куы цыдтӕн картинӕйы цурмӕ, уӕд хъуыды кодтон, цымӕ цыдӕр зӕгъын хъуыдис, ӕви мын дзы цыдӕр мын дзы ис, фӕлӕ йӕ нау нӕ мӕ сӕрӕй нал ахста, цы мын дзы уыдис, уый. Хуымӕллӕджы адӕмон театрӕн ис хъӕздыг истори, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дзы куыста зындгонд режиссертӕ Цӕлыккаты Мӕирбег, Галазты Земфирӕ, Дзуттагаты Хъазыбег. Кӕд актертӕн мызд нӕ фидынц, уӕддӕр кусынц зӕрдӕргъӕвдӕй, сӕ удты хъарм адӕмӕн лӕвар кӕнынц. Ӕдӕппӕтӕй къорды архайы 15 адӕймаджы. Нӕ республикӕйы адӕмон артист Бытъӕты Роберты ныхӕстӕм гӕсгӕ, актертӕ бакодтой цымыдисаг куыст. Мӕнӕ ахӕм изӕртӕ уӕлдайдӕр хъӕуы, хъӕубӕстӕй адӕймаг куы фены, уӕд зӕрдӕ цинӕй байдзаг вӕййы. Премьерӕйы аивадуарзджытӕ разыйӕ баззадысты, сӕ къухӕмдзӕгъд актертӕн нӕ бавгъау кодтой. Ӕрӕджы Хъуылаты Аким ӕмӕ Цгъойты Сергейы культурӕйы министрад схорзӕхджын кодта кады гӕххӕттытӕй. 2019 азы та сын хъуамӕ радтой аивады сгуыхт кусӕджы нӕмттӕ. Сӕ фӕлтӕрдджын куыстӕн уый уыдзӕн аккаг аргъ. Брытъиаты Феликс, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.